déplacé.
moment, toutes les associations.
Moi, j'y connais rien du tout à ces médicaments. J'y connais rien. Et elle sait pas parler, elle. Je sais qu'elle prend de l'oxazopam, enfin je sais pas comment est-ce qu'on prononce. Oxazopam, un truc dans le genre. Ouais. Sinon son médecin traitant c'est Jean-Baptiste Lafontaine.